Нияз Мәжит исемендәге Красноусол башҡорт гимназия интернатында күркәм сара. Уҡытыусы һәм остаз йылына һәм тарихсы, ғалим, археолог Нияз Абдулхак улы Мәжитовтың тыуыуына 90 йыл тулуға арналған фәнни майҙан бара. Сара барышында Ғафури районы мәктәптәренең 2-11 класс уҡыусылары өсөн лектория үтте. Модератор булып, бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы рәйесе, тарих фәндәре кандидаты Юлдаш Йосопов сығыш яһаны. Лектория сектарында физика, математика фәне докторы, профессор Ильяс Химулетдинов беҙҙе уратып алған донъя күп фазалы тип билдәләһә, Башҡорт дәүләт медицина университетының уҡыу-методик бүлегенең әйҙәүсе белгесе Элла Романовның сығышы медицина йүнәлеше буйынса һөнәр һайлауҙа ярҙам итеү маҡсат итеп ҡуйылған ине. Ә тарих фәндәре кандидаты Эльвир Камалиев Ғафури районы ауылдарының боронғо ҡәлғәләрҙең тарихы хаҡында бик ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәр еткерҙе. Археологтар Ғафури районында булған эҙләнеү объекттары тураһында һөйләнеләр. Миңә бик ҡыҙыҡлы булды. Археология — это нечто большее, чем просто пойти, покопаться в земле и найти вещи. Археология — это про культуру и быт. Это про истоки нашего народа. Это про то, почему мы находимся здесь и почему наши предки были на данной местности. Биш башватҡыс шашка буйынса мәсьәләне эшләп сығарыу буйынса ярыш бара әле, бик ҡыҙыу ярыш бара һәм лидерҙар билдәле булып килә. 4-5 мәсьәләне сискән командалар бар һәм мин уйлайым, Ғафури районы уҡыусылары үҙҙәренең шашка, шахмат яратҡанлығын иҫбатлай. Был уйында Красноусолдың 1-нче, 2-нче, 3-нче мәктәптәре һәм Нияз Мәжит исемендәге гимназия командалары бер ишмәрә йыйып беренселеккә сыҡты. Рәми Ғарипов тормошона һәм ижадына арналған квиз уйын бара. Командалар көслө, тик беҙ еңербеҙ тип уйлайым. 3 төрҙән торған квиз уйында беренселекте Жәлил Кейекбаев исемендәге Сәтбаба урта мәктәбе уҡыусылары яуланы. 2-нче урынды Нияз Мәжит исемендәге гимназия, 3-нчене Красноусолдың 3-нче мәктәп уҡыусылары бүлеште. Беҙ классыбыҙ менән 3-нче мәктәптән килдек. Нияз Мәжитов күренекле археолог икәнен беләбеҙ. Сығыш яһаусылар ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәр менән бүлештеләр. Мин был сарала ҡатнашыуыма бик шатмын. Бай йөкмәтле программала районыбыҙҙың төрлө мәктәп уҡыусылары уйын аша аралашты. Сара бик күңелле һәм фәһемле үтте. Ойоштороусыларға ҙур рәхмәтебеҙҙе еткерәбеҙ. Барыһына ла уңыштар теләйбеҙ. Тау-тау хәбәр өсөн Ҡотово Илмира.